Estadu iha devér atu promove no fó korajen ba inisiativa juventude, hodi konsolida unidade nasionál, halo rekonstrusaun ba nasaun, atu defende no dezenvolve nasaun. Letícia de Carvalho Fernandes, membru Parlamentu foin-sa'e, tersa-feira, iha loron 1 fulan Jullu tinan ne'e, iha lansamentu ofisiál ba publikasaun foin-sa'e sira-nia lian iha Hotel Timor Dili. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha artigu 19, iha aliña 1 to'o aliña 2 hatuur, Estadu garantia atu promove no fó korajen ba juventude nia inisiativa atu konsolida unidade nasionál, halo rekonstrusaun ba país, atu defende no dezenvolve nasaun. Tuir Letícia, orsamentu Estadu ne'e nu'udar espellu ba programa prioridade nasaun nian, maibé realidade joven barak seidauk simu naroman espellu nian. Espasu ne'e hakarak atu partilla ideia balu ne'ebé foin-sa'e sira enfrenta iha moris loroloron nian. Ita hotu hatene katak populasaun Timor-Leste maioria ho porsentu 1,42 milhões de pessoas. Husi númeru ne'e, porsentu 60 foin-sa'e ho idade menus husi 25, no porsentu 70 foin-sa'e ho idade menus husi 35. Bazeia ba relatóriu Sensus Nasionál iha tinan 2022, identifika katak foin-sa'e ho porsentu 30 ho idade 15 to'o idade 24, la eskola, la asesu ba formasaun, la servisu, ou Timor-Leste NEET rate, not in education, employment and training. Ho problema hirak-ne'e, ita-nia nasaun atu bá loos ne'ebé? Ohin loron, ita observa iha foin-sa'e produtiva lubuk boot tenke halo migrasaun laborál ka servisu iha ema nia rain, hanesan Austrália, Koreia no seluk tan. Ida-ne'e di'ak ba rezolve kondisaun foin-sa'e nian iha kurtu prazu. Maibé, ami hanoin katak governu presiza iha mekanizmu seluk mós atu halo investimentu ba ita-nia foin-sa'e sira, no diversifika ita-nia ekonomia rai-laran. Inklui kriasaun empregu sira, atu ita-nia foin-sa'e bele servisu iha ita rain rasik, duké serví ba ema seluk. Tanba iha Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, artigu 19, aliña 1 e 2, garantia Estadu atu promove no fó korajen ba juventude nia inisiativa atu konsolida unidade nasionál, atu halo rekonstrusaun ba país no atu defende no dezenvolve nasaun. Orsamentu Estadu nu'udar espellu ba prioridade nasaun ida nian. Maibé, infelizmente, barak husi ami joven la simu ba naroman espellu nian ne'ebé reflete mai ami. Ami hakarak sai parte ativa ba konstrusaun futuru nian. No ida-ne'e hotu, ami husu atu inklui la'ós apenas hanesan benefísiu desizaun sira-nian, maibé hanesan partisipante ativu ba iha prosesu demokrátiku. Molok atu termina ha'u-nia diskursu ida-ne'e, atu sujere ba parte relevante atu toma medida ho sériu ba rekomendasaun sira sita ona iha livru ka relatóriu mak ohin lansa. Mós iha relatóriu sira seluk ne'ebé sita interese joven, ema defisiénsia, feto no labarik feto. Obrigada. Tuir ninia observasaun, ohin loron joven produtivu lubun tenke bá servisu iha ema nia rain, hanesan Austrália, Koreia do Sul, Irlanda, Inglaterra no seluk tan. Nia dehan, programa governu haruka timoroan bá servisu iha nasaun hirak ne'e di'ak ba kurtu prazu, maibé ba longu prazu, governu tenke halo investimentu ba foin-sa'e sira, kria empregu ba sira ne'ebé sei dezempregu, hodi dezenvolve rai doben Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.